Mi ta sinti hopi contento di tin e prome baby di aña 2022 y ya, mi experiencia tabata wow. E tabata increibel. Hopi dolor, pero al final tur cos tabata worth it. Mi a bin 10 or, pero apenas mi tabata tin 3 centimeter abri, djei nan m'a bay cas bek. Despues di tiro un dos or y mey, mi a bisa henter famia ayo, ami a bay. M'a bini, m'a habri 5 centimeter y aynan m'a cuminsa haña infuse, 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 hopi dolor y m'a bin haña baby awe mainta 8:29. M'a traha masha dushi mes, 8:29 un mucha homber, baby di aña a nace. Hunto cu e mayornan, nan tabata masha hopi contento, ta nan prome yu y e ta algo great. Gradicimento ta bay na Johnson Johnson, nos a haña un basket di baby di fin di aña, haña un basket y baby di aña tambe a haña su basket di Johnson Johnson. Mi ta hopi contento. Ta algo, un experiencia full diferente, no? Algo cu mi nunca a experiencia anteriormente. Ta hopi contento.